Takhuk tei bukhuk song haino hai lamsogo chini Haktor TV ni wngwi paiphlaiya hamjakma bai. Chwng tini tabuk sak jorao haino hai kwtal koktwma kwtal kuk chwng khwnai manphikha. Chini je Tripura ni COVID-19 hai khe ba corona virus ni update no twiwi chwng saimankha sal kisa swkango khoroknwi manjak kha BSF jawan ni bisingo. Aboni yagulo haino hai khorok chinwi hai khe 12 jon manjak phikha COVID-19 positive case. Haino hai tini sak tabuk sak jorao nukjagwi tongo hai khe ba case manjak kha. Haino hai kwtal khe tei chitham hai khe ba tei 13 jon COVID-19 positive case tabuk sak jora nukjagwi tongo. Tabuk total chini Tripura nini corona virus ni update o total 27 hai khe ba 27 jon corona virus COVID-19 ni bemar hamya bai manjak. Haino hai chatai kwlaio takhuk tei bukhuk song khorok 27 hai khe ba 27 jon tabuk sak jora, tini sak jora koktwma kwtal kuk Tripura ni corona virus ni news update. Tini ni je corona virus ni test chitham hai khe ba 13 jon positive case manjak tini o khoroknwi chwrai bo tongo, amo hai khe chwng khwnai mano tini ni corona virus ni news update ni bisingtwi.